Tuma kum 50, kum 60, 70 ciangciangin ah Khristian hi leh bel lungkhamhuai khol lo, lungkhamhuai khol lo ka cih ciang, i veng i pam ah thu upna dang om mel lo ahih ciangah ei a bek mah buaipih ding om in. Ahi zongin ah tun ei khangthakte a dingin ah i phone hong peuh leng, Instagram lut, Facebook lut, YouTube lut leng pen biakna tuamtuam, idea tuamtuam, ngaihsutna tuamtuam om ta ahih manin ah tua teng panin ah bangci kihut theih ding, bangci kikep theih ding cih pen i tel mahmah kul maw. Peter masa a lian 3 a neu 15 le 16na ah Peter in ah min na upna hang uh hong dot ngeingei leh, bang hangin ah Khristian biakna um a, bang hang lamen na hiam cih hong dong ngam ngeingei leh, a dawng thei dingin ah kiman kholsa in om tawntung un na ci hi ve aw. Tua lai-ah dawng dingin ah, be always ready to give reason, a dawng dingin ah hih hanga Jesu um hi ngei cih pen a gen thei dingin ready tawntung un a cihna a kammal zat pen apologia hi in ah, apologia, APOLOGIA hi dingin apologia kici in ah, ei pau in ah upna hutna kici in ah, defense, reason pia ci lampangin ah kizang thei ding maw. Upna hang gen in Zomite sungah ka dah mahmah khat pen, hong gen nuam ding kai ta maw? Den ciang nong mudah khau ta maw? Hong gen leng, hong gen mai ni ngei maw? Zomite sungah ka dah mahmah khat pen, hun khat lai in ah i mipil pawlkhat pen na kha mi lo ci mai ni. A pilna uh na suang in ah mi amau sang pil lo zaw deuhte, tua lai pen a pil kitawm luai ciah a pil sunsun pen kiphasak depui ding ahi ve. Tun bel i vek a kipil ta le lai ciang maw, Facebook bang en leng mipil vive kitawngtawng mai ahi ciang a, Zomi khempeuh pil ta in teh Facebook bang a, a pil zaw ding i vek a kituh ngeingai ahi ciang. Nidang pen a pil om sunsunte zong amau zong pilna kisa pian un a mi na hai bawl lo ahi ciang a, Zomite sungah pen pil leng kikhami lo ding, pil leng pilna sa, Kha Siangtho sang pilna suang zaw ding cih khawng na na buaipih un. Pil sang a hai peuh na ut zaw ve nidang maw, i nu i pate. Tua pen a pilte zong bel na thuak lah, na thuak khak veve uh na hi ding dan ahi ve. Ahi zongin ah Topa thupha tawh ei khangah lai la pil, Pasian la it mahmah tampi hong khangkhia ta ahih manin ah ka lungdam in ah, ei khangah i theihkhelh loh ding, i nu i pate khangah na theihkhelh uh pen Topa Jesu Pasian pen lungtang bek tawh it ding na sa un ah, hatna bek tawh it ding na sa un ah. Ahi zong Topa Jesu in a gen lai in ah na lungsim khempeuh tawh zong hong it in ci ve. Na pilna khempeuh tawh zong hong it in ci. Loving God with your mind ci. Ei mite pen tua lam kithanem mai ve. Lungtang tawh bel ki-it. I thaneih teng tawh zong kisuah hi mai, volunteer, kuaman khasum hong pia zong hi lo, Pasian i it mana ei lamakai khong ki-volunteer diang ziahziah mai maw. Gym a tua zah diang diang kisawl le zong kipai lo di ven, biakinn a tun ciang bek kidiang ziahziah ta hi mai. Ina, i thahatna teng tawh zong Pasian ki-it, i lungtang teng tawh zong Pasian ki-it, a hang i lungsim pen kikoihkhia zel hi ve aw, ei miten pen. A nawl a koihkhia in, i lungsim tawh Pasian it sawm lo, hong kigen khempeuh zah, hi tak mai ei ci. A zinglam ciang, a kilehbulh lian khat hong kici, na hi leuleu mai ei cin, bang koi Lai Siangtho tawh kituak a zong kan nawn lo mawte. A mut siamsiam a sang hi mai. Ina, kei Kawlpi ka zin lai ina, AG makai pawlkhat tawh kithuah ina, Kawlgam AG te PhD zo theology khawng zong tampi nung om matan uh, mi pawlkhat in hong neu etep ding hi. Tua ahih manin ah na khangnote uh lai pil ding hanciamsak un la, khamit mahmah le lai siam mahmah hong thuah ding khangno hon khat hong nei le uh cin, AG hih manin ah hong neu muh zong om nawn tuan lo ding hi. Lai Siangtho sangin ah ka siapite uh leitung in a zahtak mahmah Gordon Fee, Craig Keener cihte khong, Thuciam Thak a Greek a Hebrew a lumlette hi. Ahi zong amau zong Pentecostal mah ahi veve uh hi, Charismatic mah ahi veve hi cin ah tha ka va pia a. Ei mite pen i lungsim pen a nawl khat a kikoihkhia kha, Topa Jesu in na khen het lo. Khamitna le pilna Topa na khen lo. Maw, en pen khen kha ahih man khang nih le thum in thuak kha hi ve. Ahi zongin ah tuni in ah upna hutna seminar hong kihel ngam na hih ciangun ah, pilna tawh zong Pasian it ding a hanciam nuam in hong tua dingin ah tha ngah mahmah ing ei. Topa in thupha hong pia hen aw. Ina, i kim i pam ah biakna tuamtuam hong om ta ahih ciangin, Pasian um lote khawng bang zong hong om ta ina, Zomi sungah bang nidang a kitamzak het loh khangno pawlkhat bang tun, Pasian um lo khawng hong om kiukiu ta ina. Tuate lak pan ei bangci kihut ding cih pen i theih kul. A masa dingin ah, mi lak ah i kihut theih nading ei upna mahmah i theih kul maw. Ei upna zong kician tak i theih kul in ah, tua ei a zong theih mel lo a mi a khong i va pau baih luat le min khat le nih hong dawng kik le pen ei a hai kibang hei hai thei ahi ve. Tua hi ciangah ei a zong limtak na na kan ding uh hong gen nuam ing ei. Tu tungah bel midang tiang tam gen zaw pian ding ka hi a. Ahi zongin ei a pen zong limtak na na kan ding uh hong nak tha hong pe nuam ing. Koi biakna tawh i pan ding a le koi na uk pen maw le? Pawlkhat a kam uh phun pian, pawlkhat a phun lo in ah. Ok. Muslim biakna tawh pan ni ei maw? I mel zong Muslim mel pian vive ciang, kei khat vei Tamu ah matpongte nei lopi a India pan a thugen ding ang lut suk in ah kham sobo zi sen a thugen a pai dek. Ka mul kiat lo kha. Ka khamul hawi kha in ah. Ka mul zong them khat om in. Kong pai suk uh leh Tamu ka gei ah Kawl palik ten no peuhmah na kizep dan limlim zong India te hi uh te kik bong ci. Pai thei nawn lo. Tua zawh ciang Tamu a mul teng kiat khia in ah. Tana kha kinu in ah Kawl puan ten teng in cycle a ka tutu leng tai suak sak uh checking zong om lo i se. Ka nu neu in ah, na khamul tawh na mel mahmah zong Muslim mel luai ve cin hong ci in ah. Muslim mel nungsak kei khak uh le cek hong kikia thei tuni maw. In ah. Hi, oh, biakna tua ci a nena kong lut mai in ah khat hong gen phot ning ei. Na telkhialh ngei lo ding uh. Mi pawlkhat in pen Khristian te lungsim neu lua uh teh. No a pek, Khristian biakna pek, lampi man pen bang a na gen uh. Na lungsim uh tangzai kei lua ci thei uh ahi ve. Tua na tuak ngei uh hia? Mangpau in ah narrow minded exclusivity kici in ah. Lungsim neu lua uh teng ci thei zel uh. Ang na telkhialh lo ding uh. Khristian te bekin ei a pen lampi man kici lo ahi maw. A dang tengin zong ci veve ahi ve. Tua ci Khristian te lungsim neu hong ci uh leh amau zong lungsim neu ahi veve. Tua pen kibang ci thei. Gentehna dingin ah Buddha bata bang la leu cin a lungsim tangzai mahmah ding bang. Ahi zong a thu kan leu cin Gautama Buddha in ah, Buddha in ah Hindu biakna amah a khangkhia hi in ah, Hindu biakna deih lo a, aman a tuam a hong zong a Buddha biakna hong pan ahi ve. Tua hi leh aman Hindu biakna a nial hi ta. Maw. A dangte man kei a ci pen ei Khristian te bek hi lo in ah Buddha te zong hong hi ta hi ve le. Aman Hindu biakna caste system kici in ah siampi nam om a, tua zawh ciang galkap nam om a, nasem nam om a, khutdawh ngen nam om in ah i pianna tawh kisai hi. Ei hanciamna tawh a sang zaw tun theih loh. Caste system kici pen pianpi a kideidatna pen na sang zo lo ahi ve Buddha in. Tua zawh ciang a, tua Vedic pen a sang zo lo. Tua zawh ciang karma, Hindu te karma telsiam zia, reincarnation, suahkik zelna pen Buddha te tawh na kibang lo. Den ciang a nen zaw in hong sutpih ning in ah. Tua hang a Khristian te bek lungsim neu cih pen zuau. Khristian te lungsim neu ahih leh Buddha ten zong biakna dang na sang zo lo ahih ciang Buddha te zong lungsim neu cih kul. Hindu te zong pen a lungsim tangzai lo ding bang, Pasian khempeuh a sang zo ding bang. Ahi zong sang zo tuan lo ahi ve. Mihing i ginat kei leh i suahkik ciangin ah ganhing khong kisuak thei, tua ciah om cih pen va nial lecin Hindu ten hong sang zo lo ding uh ve. Karma kici, samsara, piangkik zel, piangkik zel i banga, mawtaw pei banga piangkik kikna pen nial lecin amau hong sang zo lo ding uh Hindu ten. Tua ciah amau zong pen tua a nialte sang zo lo ciah amau zong lungsim neu hong suak veve. Maw. Ok, ka a serious lua hia, na gim lua hia, nung et dan uh. Ok. Muslim te bang phadeuh bang bel. Allah na biak kei leh paradise peuhmah na ngah hi lo ding ahih cianga, ka cihnopna ei Khristian te bek lungsim neu ung cih pen uh man lo hi a ci nuam lua ka hi maw. Tua ahih man exclusivity, ko a bek lampi man hi a cih pen Khristian te bek hi lo in ah biakna dang khempeuh in zong ci veve uh hi cih khat pen na na tel pah ung. Tua zawh ciang nihna dingin ah biakna khempeuh kibang dek suai lo. Tonzang lamte na om uh hia, na khut uh nung lik pak uh deh pina tawh Tonzang huam teng. Om lo maw? Ok. Vawh a gal a khat om e. Lungdam e. Kei ka nu Tonzang, ka nu Tonzang suak hi e. Ka pianna nu Tonzang te hi ina. Tonzang te zen le. Zawzen, na kibat lo, lo zawzen dek khe suai a ci te maw. Ena, biakna khempeuh pen kibang khin dek suai lo. Na, hih gentehna na zang ei uh tam, mittaw mi guk om in a, saipi pen lawng un a, khat in a khe lawng kha in, aw, saipi cih pen khuampi tawh kibang ei ci. Khat in a mei lawng kha in, aw, saipi cih pen namsau tawh kibang ei. Tua gentehna na zang ei uh hia? Biakna khempeuh pen a gen nop a kibang hi. Amau a lawn khakna tek uh thei lo ahih man a, saipi ahi lam thei lo in amau a tek a gen uh hi cih nopna a tua gentehna zang zel uh ahi ve. Hindute, Buddhate khawng in zang nuam mahmah. Ahi zongin ah tua gentehna pen ngaihsun le uh cin, saipi khe pen saipi khe hi a, khuampi ahi loh lam a mittaw lo khat in na mu gige hi ve aw. Maw? Saipi mei pen namsau ahi loh lam a mit a taw lo khat in na mu gige hi ve aw. Tua zah khat ah biakna khempeuh pen kibang a cihcih sawm uh hang kibang lo. Gentehna dingin ah Gautama Buddha lian bangin pen Pasian um keng ci lo napi in Pasian pen kisai kei ci mawk ahi ve. Pasian thupi sa lo ahi ve Buddha in ah, amah tangthu sut le uh cin, Gautama Buddha in ah. Aman kisam a sak zawk pen a philosophy, a thu ngaihsut zia le thu lungngai a bangci le hih teng hih leitung pan suakta thei ding i hiam cih pen hi zaw in ah Gautama Buddha buaipih pen Pasian tawh kizop ding lam khawng zong aman ngaihsun kha lo. Buddha te laigelh pawlkhat bangah Pasian pen i ngaihsutna i bawltawm hi a ci zong om lailai. Illusion hi. Pasian kiang a tun sawm pen Christian biakna le Muslim biakna le Hindu biakna khawng hi zaw in ah, Confucian biakna, Sente biakna le Buddha biakna bang pen Pasian lian tawh kitamsai khol lo ahi ve. Tua ciang ei kilungsim tangzaisak lo, biakna khempeuh kibang hi ci pen kibang lo, no. Mi pawlkhat pen a lungsim uh tangzai lua in a khuak uh paikhia. Lungsim tangzai lua liang a khuak uh na paikhia kha in thu ngaihsun thei nawn lo ci. Kawlgam ah ei mi Pasian thusut theologian khat in ah, no, Jesu bek lampi a cite lungsim neu lua uh teh. Lungsim neu hun hi nawn lo. Lungsim tangzai hun. Lungsim neu teng kisang zo nawn lo hi, hong ci in ah kei kiangah. Ken, oh, nang a lungsim tangzai pen in ko hong sang zo lo na hi leh, nang a zong na zai lo lo ahi ve maw ka ci leng nui hemham te. Zai taktak hi leh bel ei zong sang zo ding hi na. Zai takpi lo mah zong neu veve ci ei zong hong nawl khin suak veve ta maw. In, ka gen nop tel lel ni hang mate. In, kibang lo biakna pen. Gentehna dingin ah Muslimte Pasian le ei Pasian zong kibang. Pasian i cih tuak man hi in ah, Allah kici pen Arabic pau a Pasian cihna hi lel ahi maw? A lamdangin na ngaihsun kei vo. Nang Arabic te hi lecin, Arab gam a khangkhia hi lecin, Pasian cih kammal limlim pen Allah hi ziau. Maw, ina, ahi hanga Muslimte Lai Siangtho Quran pen sim le uh cin, ko ka master uh a, ka siapipa uh na, ka siapi uh na, na sim kei uh leh ong lo ding ci maw, ci ut in ut ta kei leng sim kul. Ei, nawngkai mahmah. Ei Lai Siangtho zong a bul pan a tawp dong sim a kaisak kawm kala Muslimte a va sim dihdih kul ina sim kei. Muslimte Lai Siangtho i sim le i Pasian pen na kibang het lo. Amau a pen itna Pasian hi lo ina, hehpihna nei Pasian ciang bek ahi ve. I vantung nangawn kibang lo. Ei vantung pen Pa Pasian tawh, Tapa Jesu tawh i kithuahkhopna mun hi ina, Muslimte a paradise pen ah Allah om lo. Allah ina paradise pen mihingte ding a bawl hi ina, amah tua takah amah om lo ding. Ei Pasian pen ei hong it luai ciang ei tawh hong kithuah. Muslimte Pasian pen thupi sa lua mahmah uh na, naih theih ding bang a ngaihsun lo uh ahi ve amau. Pasian tawh kizopna hoih nei ing cih khawng amau a nuih uh za lel. Amau Pasian a ngaihsut uh ciang to kumpi bang a ngaihsun uh na, a sila bang bek a kingaihsun uh. Ei Pasian leuleu bang ci a leh, Abba, Papa hi mawk ahi ve. Topa Jesu in thunget ding zia hong sinsakna, vantunga om kote Pa aw a cih pen ah, Pa cih pen Abba hi ina, ei pau in a mantakin let leng Papa ahi ve, Daddy ahi ve, Abba. Judah naupang neu kiukiu, a tai kiukiu ten Abba, Abba ci uh ahi ve. Jesu in ah thu na nget uh ciang, Abba aw, Papa aw, ci uh ci. Innkuan bangah kinai. Muslim te kiang tua ci lecin, hai vai, Pasian simmawh teng ci ding uh e. I Pasian kibang lo. Pawlkhat in i theih loh luat mana kibang khawng kisa peuhpeuh, Pasian cih mana kibang ziau ding sa. Ka lawmpan ciam ni a gen, a mel uh zong kibang lopi ci mawkmawk in a, tua bel thu tuam hi ta ven cin. Nainganzi lunglutna om uh leh, nainganzi khempeuh kibang hi hong ci leng, ut tek suai lo ding na hi ve vaw. Kawlgam galkap gum le gum lo kibang hi. Nainganzi tuaktuak hi ci leng ut lo ding. Nainganzi tuaktuak, biakna tuaktuak a hiang kibang lo. Nainganzi tuaktuak kibang, kibang lo ci a, tangtel sih tan bang ding na hi ve, pawlkhat kia kibang hiang ci lel leng. Facebook bang a ko cih tak hong ko ding na hi ve vaw. Nainganzi khawng zong a kibat loh mah bang a biakna zong kibang lo, i Pasiante zia zong kibang lo. Allah pen itna Pasian kici ngei lo. Compassionate God, hehpihna nei Pasian kici. Hang gamla lua in amah a umte tawh kizop cih bang khawng pen ngaihsut bat ta zong nei lo. Tua hang a Billy Iquist kici Pakistan te numei khat hong piangthak in a, Christian hong suak in, laibu gelh in a, "I dare to call him father," ci. Tun Pasian pa ci ngam ta i ngei ci mawk e a te ci laibu pen a, Christian hong suah ciang. Muslim ten tua ci dek ngam, ci ngam dek lo hi ve. Maw, kibang lo. Hindu te a tawh zong kibang lo. Maw. Ahi zongin a Hindu te a pen den lam ciang gen to semsem lani. Khatna i gen Christian te bek exclusive lungsim neu hi lo. Nihna, i Pasiante kibang lo. I zon zong kibang lo. No. Tua ciang a kicianna. Kician mawte. Ok. Lungdam e. A thumna paisuk ni in a, a CNA ni in a, paisuk zaw lai ning in a. Tua mai na no den a coffee dawn na hih ciangun a, kei a ding la kuamah nong puak lo na hih ciangun, kei bek na kibawl mai ing in a, ken zong dawn pak ning e. Ok. Kong pai ciang, tua KLCC ah Starbucks a dawn ni maw? A kibat lohnate tampi gen khin ta hang in a. Tua zawh ciang kei Christian, tampi takin nong thei uh ka teci zaza khin. Kei biakna a hat innkuan a khangkhia lo. Nipi sang nangawn beginner them kah kha in a, a ban a kah kha nawn lo. In a, ka nu tawh ka pa tawh biakinn ka hawh tawh bang a thei nawn lo mai kai ve. In a, university lutin philosophy khawng sin lai, sociology khawng sin lai, ka sang lut masak penpen ka siamah nu in a, Pasian um khempeuh tukum sung um nawn lo ding hi ciang ci pah ziau mawk. Nuam pah kheu e leh, ei la tawh laitak i piat nop laitak, inn sungah la biakna ki-uk lo lai cianga, nuam ei cing kinui hiuheu vek phamawh kisa vet lo. In a, ahi zongah kong pianthak ding ciang biakna tuamtuam zong kan, ka pianthakna thugenten zong hong hilh in a, biakna dangte sang Christian biakna ka muan mahmah zawkna lianpite lakah khat pen Hindu biakna khawng pen, gentehna Krishna cihte khawng, amau leitungah hong pai takpi a, tua a gen bangah hong om takpi kei leh zong Hindu biakna pen phamawhsa lo uh ahi ve maw. Amau a pen a tangthu dan khat, mythology ci-in a, tuan en Thangho le Liando i cih banga maw, tenglam tangthu i cih banga, a taktakin om kei phial zongin a, a thu pen a om a, a thu panna a kisin theih nak leh nuntakna lampi hong kawkmuh theih ding a om nak leh, tua a Pasian pen leitungah hong om tektek ta kei zongin a, tua a Lai Siangtho thupiangte pen leitungah a piang takpi kei phial zongin a, a mythology, a principles, a thu hong hilh nop pen a kitheih nak leh phamawh lo a ci uh ahi ve. Tua hanga Hindu Lai Siangtho siam tampi takin a, amau Lai Siangtho sunga thupiangte pen leitungah piang takpi hi lo hi ci uh ve. Hihte pen nuntak ding zia, suak kikkik lo dingin a, moksha hotkhiatna ngah nading hong kihilhna lampi hi lel a, a taktakin a tangthu a thupiang ahi kei zongin phamawh lo hi maw. Ei zong Thangho le Liando pen a takpi in a om kei zongin a, unau ki-it ding zia khawng hong kihilhna ahih nak leh phamawh kei i cih bang ahi ta ve. Hindu biakna khawng pen tua dan a pai. Buddha biakna zong tua ci veve. Gentehna dingin a Zen Buddhism te tun Japan khawng a, a na kizat mahmah. Apple hong bawlkhia pa Steve Jobs zong amah Zen Buddhist ahi a. Zen Buddhist, biakna sungah Zen Buddhist te hi in amah. Zen Buddhist te bang in ah, lampi ah Buddha tawh na kituah le that in ci mawk uh ahi ve. Amau laigelh ahi maw tua pen. Lampi ah Buddha tawh, lampi ah na pai laitak Buddha tawh na kituah le, Gautama Buddha tawh na kituah le that in ci. Tua a cihnopna in pen, na kisap pen a Buddha hi lo in ah, a Buddha in nuntak ding zia hong hilh pen, Nirvana hotkhiatna ngah ding zia hong hilh pen hi na kisam, a Buddha a mi pen hi lo. A kitelna. Tentan ai cia kitelna khong ci nei, na lu khong hi cih leu cin lungdam mahmah ding maw kitel le. Lungdam, lungdam. Tua lo pawlkhat in, ken tel lua e nong cih na pawh le zong kingai maw. Ken tel lua e nong cih na pian le zong kingai. Ina, Hindu biakna, Buddha biakna khong pen a mite om tektek kei zong ina, a thusinsak pen, a teaching pen a om nak le, a doctrine pen a om nak le, a piahtana masih bu a ci uh ahi ve. Piahtana om lo. Nawngkai kha lo. Maw. Tua zah khat ina Muslim biakna zong, Mohammed sese lo zong, Allah ina a kamsang dingin teel thei a, Quran a Lai Siangtho pen uh hong pia thei ding ahih naknak le, Mohammed tektek ahi kei zongin phamawh lo ci. Mohammed sanga thupi zaw pen amau i Lai Siangtho a Quran ahi ciangin a Mohammed a om tektek kei zongin phamawh lo. Tua hanga Quran Lai Siangtho banga pen Mohammed a kigen zah khut a kikuai thei ding, Topa Jesu a kigen zah vei khut a kikuai thei lo ahi ven. Amau Lai Siangtho ah Mohammed sang Jesu kitam gen zaw. Lamdang mahmah pen. Jesu pen Siangtho Mary pan a suak cih Quran ah zong om e. Nain ka gen nop a kitel pianpian ta deuh. Confucian biakna, Sente biakna zong Confucius pen kisam lo. Confucius in nuntak ding zia, sikan neih ding zia, leitung hoih nading a gamtat ding zia hong hilh teng a om nak le a Confucius pen om kei ta le zong phamawh lo ci. Ahi hanga Khristian biakna pen tua ci thei lo. Korin laikhak masa a lian 15na ah sawltak Paul in Jesu a thawhkik kei leh Khristian upna pen a mawk napi ci. Na tel mahmah ding uh, khalam a thokik ci lo ahi maw? A taksa mahmah a thawhkik kei leh, a han a hawm kei leh, Khristian biakna pen maw a thangah huai mahmahna pen, up ding pawlkhat, thukhun pawlkhat om ina, tua teng zui dingin um ding ina, principles nuntak zia ding hi cih hi lo. Khristian biakna pen Jesu kici pa om a, Pasian mihing hong suak kici a, ka mawhna tangin si ci a, thokik a tun Jerusalem pai leng a kivuina han hawm takpi mawk a, a guh a tang muh ding om lo. Ci ve, a dang teng tawh kibat lohna pen. Lai Siangtho zang lo a zong tangthu kan a kan a, Jesu a takpi a om a, thokik takpi lam kan theih mawk ahi ve Khristian biakna pen. Tua hanga Pasian um lo tampi takin Khristian biakna hong kan uh ciang Khristian hong suah lo a zelna pen uh. Biakna dang khempeuh bel principles, nuntak zia ding, hotkhiatna lampi kilahna. Khristian biakna pen hotkhiatna lampi kilahna hi lo ina. Hi dan hong gen zaw lai ning e. Hindu biakna, Muslim biakna, Buddha biakna te na hotkhiatna hua om ei ci hong kawk maw. Tua bang, tua bang in om leu cin hua om ei ci hong kawk. Jesu hong pai ina hua om ei ci lo ina, hotkhiatna kei hi ngei hong ci. A lampi hong lak lo ina, kei hi ing a lampi. A letmat lei ding ziang lak lo ina, kei hi ngei letmat ci. Kibang het lo hi ei tua pen. Tua hanga Jesu ina, kei pen lampi kawkmuh pa ka hi a ci lo e. Kei pen nuntakna lampi ka hi a. Maw. Thuman ka hi. Kei pen thuman lamlak pa ka hi ci lo. Kei thuman hi ing ci Jesu in. Kei hotkhiatna lampi a lak pa ci lo. Kei hotkhiatna lampi. Maw. Tua mana biakna dang tengteng pen khenpi khatin khen hi leng, religion of principles cih thei ve. nuntak zia ding le hotkhiatna ngah ding zia kisinsakna biakna hi cih theihna. Khristian biakna leuleu pen a Jesu lakhia inla a thusinsakna bek koih lecin Khristian biakna om lo ding. Tua hanga Lai Siangtho ah Matthai, Marka, Luka, Johan sungah Jesu i thusinsakna thuhilh sangin ah ong sihna le thawhkikna le Jerusalem ah a lutna, gualzo in a lutna kitam gelh zaw a, Matthai, Marka, Luka, Johan ah Jesu i kaltawpna, leitungah kaltawp a zat pen a sih ma-in ah 80%, 80% pen tua kal bekbek tawh kisai ahi. A teaching tawh kisai masa lo. A thusinsakna, a thuhilhna tawh kisai masa lo. Ok, lungdam ei, tua ciang a dot nop om hia, hun khat hong pak ni ei. A papek in ah, a uten khut na lik pak un la maw, papek in microphone hong pia leh. Tua ciang. A nung lam a khat in lik teuteu e. Hih Muslim-te Pasian cih pen ei a mah tawh kibang sa pian in kei tel dan a maw. Tua hi in amau pen tawm khat a telkhial dan in a Pasian pen ei i lawh dan a i biakpiak dan a kibang lo hi. Amau zong pen Pasian pen nei in ah ei Khristian-te tawh zong Abraham cih khawng, Jesu cih khawng amau hun khat zong na nei veve ci ni maw. Tua hi in ah amau tawm khat a telkhial bek i Pasian pen kibang hi cih dan in ah ken keima muh dan hi in ah. Tua pen nang bangci dan in ah tua tawh kisai hi kibang lo hi cih tawm khat nong gen beh thei lai dia. Hih dan in en leng a kibang ding bang ziau takpi mah ahi zongin ah a Lai Siangtho uh sim leng i Pasian mizia tawh amau a na kibang het lo maw. Hi in ah tua zawh ciang den a na gen Abraham te tangthute khawng zong den ciang bel hi ung lut suk ni in ah a kigelh zia zong na na kibang lo maw. Gentehna dingin ah amau, ei a pen Abraham in a tapa Isaac tonpih to in amau a tapa Ismael tonpih to maw. Thah dingin ah cih bang khawng. Ahih kei leh Topa Jesu, Quran ah a kigelh dan in ah a si sa un a si hi lo, a thah khak uh pen Judah hi, Topa Jesu hi lo cih bang khawng zong na na kigelh maw. Hi in ah, den a naingan zi kong gen dan mah tawh ong gen teh leng Marxism, socialism le capitalism pen politics tuaktuak hi in ahih hang kibang het lo. Tua zah khat ah, Muslim ten zong Pasian a cih pen uh Lai Siangtho a Pasian pen gen ding dan a kituat mah bang napi in ahih hang a nih tuaktuak in i Lai Siangtho le amau a simkhawm lian leng a zia a tong uh tampi na na kibang het lo. Maw, tua hang a Andy Bannister kici Muslim Lai Siangtho siam ahih hang Christian, tua pa in ah, "We do not worship the same God," ci in ah, en a kibang Pasian bia lo hi hang ci laibu na na gelh e. Amah pen a PhD pen Quran hi in ah Christian ahih hang Muslim biakna tawh kisai Muslim University ah PhD la hi in ahih hang amah Muslim hi lo hi in ah. Christian Lai Siangtho sim hang a, Muslim Lai Siangtho sim leng a zia a tong uh i Pasian na kibang het lo hi. Den a, sau gen leng bel, saupi zong gen thei om in cin den a i gen mah bangin ah Muslim ten cik mah hun a a Pasian uh pen pa bang a tuat lo ding. Pa bang a ong naih thei ding a tuat lo ding. Tua hang a Pasian mihing ong suak pen amau sang thei mahmah lo. Ivan Quiz bangin ah Pasian mihing ong suak na cih mahmah uh Pasian ui tawh kibang na cihna uh maw, Pasian na simmawhna uh hi ci liang. Ei Pasian pen mi it luai cia kiniamkhiat a mihing nangawn ong suak ngam Pasian na na hi leuleu maw. Tua ahih man Pasian cih pan a, a Pasian thu ah, a Pasian thu ah, Pasian cih pan a a kibang ding a i ngaihsut khak pen, puatham a kibang ding bang napi in sunglut leng kibang lo cih khat in ah gen zaw ni ei maw. A puatham a, politics khempeuh pen politics bang a muh theih ahi zongin ah thei leng Min Aung Hlaing politics le Donald Trump politics le Joe Biden politics cih khong na na kibang het lo ding cih mah bangin ah. Ai ci, a puatham a et in ah, Pasian thu tawh kisai gen mah bang napi in ah, a Pasian gen lian uh pen amau Lai Siangtho tawh sut taktak leng a mizia na kibang het lo hi cih khat in ah, kigen kiau ni ei, lungdam ei. A mun a om hi leng niang khong dawn khawm in ah saupi kikup tawh thei lai ding hi ven ahi zongin ah, sorry mahmah ei maw. Yeah. A dang om lai hia? Nena kong gen pen na na sim thei uh le Andy Bannister a maw. Andy Bannister kici dingin a, tua pen hoih mahmah inteh. Ok, kuaman khut lik nawn kei uh cin a. A ban a paito ni maw. A lina dingin a, Khristian ka hih ka lungdam mahmahna pen, dena i gen, a dangte bel a thusinsaknate kinga thei. Ei a pen a thusinsakna hi zaw lo in a, a person, a mi ngiat, a Jesu ngiat. Tua Jesu zong pen midang hi thei lo. Pa, Tapa, Kha Siangtho sunga Tapa Pasian mah mihing hong suak ahih kei leh hong honkhia thei lo. Tua pen limtak na ciamteh un la. Tua pen mythology ci a tangthu a kihilh hi lo in a, historical figure, tangthu va sut va kan theih hi lailai mate. Tua a lina dingin a, i Lai Siangthote cih khat hong gen nuam ing e. I Lai Siangthote le i Pasiante tangthute ci ding maw. Buddha, Gautama Buddha tangthu pen amah a sih zawh kum 200 khit ciang khong kigelh pan ahi ve, kigelh khe masa penpen. Tua man kigen thawh, kigen thawh in a, gen thawh in a, na kipia suksuk, na kipia suksuk in a, amah a sih zawh kum 200 khong kigelh pan. Tua hi ciang a tua kikal a bang thu teng kipuak tawm a, bang thu teng kibehlap a, bang thu teng kibehlap lo hiam cih pen kei bangin up haksa sa. Kei nong sut uh leh. Tua zah khat in a, Gautama, Mohammed bang zong pen amah nuntakna tawh kisai a kigelh masa penpen a sih zawh kum 125 khit ciangin a, Ibn Isa kici in a hong gelh hi a, Muslim scholar maw. Amah nuntak zawh kum 125 khit ciang a tangthu masa penpen kigelh pan. Mohammed a pen. Tua zawh ciang hih khat, Muslim tawh kisai i gen laitakin a na telkhelh lo ding uh. Mi tampi takin a, Ismael suan teng khempeuh Muslim sa, Arab teng khempeuh Muslim kisa in a, Muslim biakna pen Christian biakna zaza upa kisa kha in, tua bang hi sam lo. Muslim biakna hong mukhia pa Mohammed pen AD 571 a piang pan ahi maw. Topa Jesu zawh kum 500 khit ciang a piang pan hi ei. AD 571 a piang pan hi in a, amah hong pian ciangin a, amau khua Mecca khong pen milim biakna hi in a, aman Muslim biakna hong pat ciangin a, damdam in aman zo to in a, Medina panin a, gal sim zel in a, a tawptawpna in kilemna bawl un a, a tawptawpna amah hat zaw ciang aman Mecca khua vua lai in milim teng lakhia hi ve Mecca khua pan. Tua hi ciang a, Arab te pen tua hun lai in a, milim bia hi ei maw. In a, Mohammed hong khan ciang Muslim hong suak pan uh hi cih khat. Mi pawlkhat in Muslim biakna pen Christian biakna zahzah khong, Judah biakna zahzah khong a upa ding a um in a, tua dan hi lo. A panpa Mohammed nangawn pen AD 571 in piang pan hi cih khat na na ciapteh ding uh hong gen nuam pak ing in a. Bang a le dena ka gen mangngilh pak ing ei, ka lungsim taikhia pak. Yeah. A Lai Siangthote kigelh hun mate, a Lai Siangtho ci leng hong bang khatte tangthu. Mohammed a pen, dena kong gen mah bangin a, amah a nuntak zawh kum 125 khit ciang Ibn Isa in a hong gelh pan. Gautama Buddha zong kum 200 khit ciang khong hong kigelh pan. Hindu te a leuleu pen amau mythology ci ziau ahih manin a, a takpi in a leitungah a piang kei zongin phamawh lo, a thusinsak hi, thupi ci mawk ziau ahih manin a, tua pen bel a scripture, a Lai Siangtho pen tua dan a kiselpih thei lo maw. Ahi zongin a theology pen bel, a thuhilh pen bel den ciang a sel ding zia zong kihilh ni in a. Yeah. Hih teng bang tawh Christian biakna en khawm pak leng, Buddha le Muslim kong nak genpihna pen, Kawlgam ah Buddha a tam, Malaysia Muslim tam ahi ciang nak gen hi a ngei aw. In a, Australia khong nong tun uh ciang bel biakna zong kigen kha nawn lo kha mai thei, Pasian um lote tawh cih hong hi ta ding ahi ve. Australia khong, America khong na tun uh ciang Pasian um lo lakah cih khong hong hi ta ding in a, biakna hai vai a sate lakah cih khong hong hi zaw ta ding maw. Khristiante Lai Siangtho pen a phadiak Thuciam Thak, Topa Jesu tawh kisai pen, Jesu si-in a thawhkik zawh kum 5 pan kum 10 sungah kigelh pah ahi ve. Hi ei. A gamla pen a na lak uh leh Johan bang AD 90 bang a kigelh dingin tuan leng, ai kei le Mangmuhna bang a zekai penpen kum 100 pai lo. A dangte a pen kum 200 ta khawng, kum 100 val khawng pai. Khristian Topa Jesu tawh kisai kigelh pen Marka bang, Galati bang, Korin laikhak masa bang, Lai Siangtho siam, thu um pan, atheist pan thu um lo dongah hong sut uh ciang, Marka le Galati bang pen AD 40 kim, pawlkhat in 38 kim khawng a koih lai kigelh hi ding hi ci. AD 90 kim a kigelh Johan, lungdamna thu Johan papyrus kici, savun zong hi lo, Jordan lui kianga singkung a piang tua kisat pekin tua tungah lai kigelh pen tuni dong sim theih ding a om lai zen e. A dating pen AD 90, 100 kim a museum a sim theih ding a om lai. A thupiang takpi le a tangthu kigelh hun en leu cin, koi pen a zuau kiphuak man dinga, koi pen a kiphuak man lo dinga ci en leu cin, a dangdang teng sang Khristiante a pen a kigelh hun mahmah zong pen na muanhuai zaw thamtham maw. A thupiang takpi tawh kinai zaw. Mohammed gen siasia lai pak ne. Mohammed gen siasia lai pak ne ci le, Mohammed bangin pen amah AD 571 a suak in a, tua teng pan amah khangto in sum khawng bawlin Khristiante tawh zong kithuah kha in, Judahte khawng tawh zong kithuah kha in, tua zawh ciang amah Allah tung panin a Gabriel hong sawl in a Pasian thu, thuman hong hilh hi ci in a, aman la, amah lai thei lo ci a, aman gen thawh in a, a miten Quran pen gelhkhia in a, aman amah Lai Siangtho Quran pen a amah hong gelh pen a Topa Jesu sisak lo ahi ve. Judah mah na vangsia kawikawi, Judah thatun Jesu sau ci e, in a, Judah, Topa Jesu sisak lo. Ahi hanga tua pen bang hun a kigelh? AD 600 kim a kigelh ahi ve. Topa Jesu bang hun a nungta, bang hun a si? AD 30 kim. Kigamla mahmah. Tua ciang kum 500 khit nung lam a kigelh pen muang zaw ding maw? Ahih kei leh a thupiang penpen, a thupiang pen zawh a sawt lo a kum 10 kum 5 khawng kigelh pen muang zaw ding cih ta. Mawte. Abraham tawh kisai a gelhte khawng i zong in a tuamtuam ahi zongin a, amah hua Topa Jesu khit kum 500 khit a hong piang pen a muang zaw ding maw? Ahih kei leh Topa Jesu te hun lai a omte gelh muang zaw ding maw? Muslim te a tawh kisai bang. Tua mana Christian hih khak pen a nop mahmahna pen historical debate lian bang a bel nak nop lo mai ahi ve. Ko tun hiah Melbourne ah Christian te Islamic scholar, Islam biakna na lunglut le scholarship bang hong pia ding liang a Christian te department, MST ah department khat, Islamic Studies department khat om in kei nung khat nitak khat seminar va kah in a, nuam lo mai amau Islam biakna siam vive, ahi hang a la Christian vive hi. Tua Zakir Naik kici India te khat na thei kha uh diam maw? Zakir Naik te pawl, a taktak a pil khol lo ahi ve Zakir Naik pen. Ahi zong a pil mahmahna pen aman scholar taktak te kinialpih ngei lo ahi ve Zakir Naik in a. Christian nungak Pasian thu lawp mahmah, ahih kei leh Christian pastor lai sim mel khol lo hon khat khong tawh kinial in aman zo mahmah e. Ahi hang a Christian a pil taktak Islam scholar te, Muslim biakna ngiat a sin Christian te pen aman debate pih nuam khol lo ahi ve Zakir Naik in a. David Wood te pawl khong, Nabil Qureshi te pawl khong, aman, Abdu Murray te pawl khong, Islamic debate siam mahmah te Zakir Naik in, Zakir Naik a to uh ciang i thugen a ngai ding mi 60,000 nung kaihkhop zawh ding uh le bek hong debate ning khong ci. A hih theih loh ding a theihsa. Ai, ka cihnopna tangthu a thupiang takpi lian hiam cih i kinial taktak ciang Muslim te tawh i Lai Siangtho te Pasian thu bang a tuat lo liang in a, a lai lian en leng a dating source pen bang hun a kigelh hiam cih en khawm lian leng pen Pasian pen thu tuam a koih phot dingin, leitung tangthu sut a sut dingin, bang hun a kigelh a, a hun tawh kinai zaw koi man zaw ding a cih en leng pen Christian te pen nai zaw thamtham ai cia muanhuai zaw thamtham e maw? A kikal a thupuah tawm pen om lo zaw ding hi cih nai zong in a. Kei ung lunglut lo vengin nong na lunglut ta maw, kei Kei khat a kei bekin a lawp lua kitom valval veng in maw. No bang ci na sau tam, kei bel a lawp lua hi mai ngei. Tua bek hi lo a, Muslim te tawh na kinial khak uh ciang na gen ding uh khat maw. Quran ah pen Topa Jesu tawh kisai khawng zong tampi tak kigen in a, hih tawh kisaite na theih cep beh nop uh leh, a man le man lo na theih nop uh leh, Injil na sim un ci e, lungdamna thute na sim un cihna hi in a. Ei gospel, ei Lai Siangtho pen kawk kik ahi ve. Muslim te Quran in a. Tua a Quran uh a mai maw, kong phuah tawm hi lo. Tua pen kawk kik in a. Ahi zong a amau bang gen hiam cih leh, no a pen man nawn lo a kiphuak tawm tampi kihel beh hi hong ci uh. Hong ci ding uh ahi ve. Tua hong cih ciang a sel ding dan uh pen maw, Allah a khial thei diam? Pasian a khial thei diam? Khial thei lo ding maw. A cih leh gospel, Jesu, Injil na cih pen uh, Pasian thubu na cih pen uh a khial thei diam? Khial thei lo ding, Allah a gelhsak hi ven ci ding. Tua leh Quran in a gelh pen khial thei lo ding ahih leh, nang khial na cih leh na Pasian khial maw leh ci lecin, hong dawng ding dan pen hong buai samsam mahmah hamham ding uh ahi ve. A hang in a amau Quran pen in ei a pen hih a kician zaw na theih nop leh kua vua sim in ci a kawk phei ahih ciang a, i Matthai, Marka, Luka, Johan te. Ahi zongin a no a pen kisia gawp ta hi hong ci in a. Ahi hang a kisia na cih pen koi a teh ding? Kum 500 khit a kigelh pen maw? Ahih kei leh a thupiang tawh kinai zaw pen koi pen um zaw ding ka hiam ci in a, theology hi lo, historical studies bangin a Muslim te tawh kinak sel theih maw? Buddha te a bel den a i gen bangin a, a Lai Siangtho kigelh hun, Buddha thuhilhte pen hih hih ci a kigelh hun pen kum 200 khit nung khawng kigelh ahi zenzen hang, amau a ding a Buddha pen om takpi kei le zong phamawh lo ahih ciang a, a thusinsakte i zuih nak, Eightfold Path te i zuih nak leh a nirvana i ngah ding nak leh a thupi ahih ciang tua lam kisel thei lo ahih hangin a, a Lai Siangtho muanhuai mah hiam cih pen Muslim te tawh i kisel ciang bang hun a ei a kigelh a, amau a bang hun a kigelh hiam cih pen hong kisam mahmah ding maw? Lina, ngana a zo ding i ta ing ei. Na gim pian uh leh, pawlkhat a i mu na om uh leh thawh theih ta ei. Zawhna dingin a, theology tawh kisai in a, hotkhiatna tawh kisai in a, den in zong themkhat kong gen kha. Tawm a khat hong gen lai pak ning ei. No Christian te pen a nennem tam lua uh teng kici thei maw? AG la mu cia, Tuiphum la mu cia, Catholic la mu cia, Orthodox la mu cia, Lutheran a bangbang tam lua uh teng ci thei. Ei bek hi lo ei maw, tam amau zong tam veve maw? Muslim te zong Shia om uh e, Sunni om uh e, Sufi om uh e, a tuamtuam amau zong a nam ke suk a om suk uh e. Tua zawh khat in a Hindu te zong maw, a nam ke suk a a dim uh hi mai. Buddha te zong hi veve. Theravada ahi zongin a, Mahayana ahi zongin a, Zen Buddha ahi zongin a, om suk nennan veve amau zong. Tua khat zong na na thei samsam leu cin hong deihsak ing ei. Ai, tua kong genna pen Buddha te hotkhiatna tawh kisai a nam nih om uh hi ve Buddha te. A masa penpente, Theravada te pen tua ei Kawlgam khawng, Thailand khawng, Sri Lanka khawng a Buddha te pen a sitte a kicite uh hi na, a sit lian a lasukte a kicite uh hi. Ang Kawlgam a Buddha biakna pen nut worship sia en lo in a nut worship a ci, hi dawi le kau biakna tawh tam na kihel luai ciang a Buddha sit taktak hi lo ai ve Kawlgam a pen leuleu maw. Ahi zongin a Buddha sit taktak pen a hotkhiatna a gen uh ciang bangci gen hiam cih leh, Gautama Buddha in pen mi zawng khawng, mi genthei khawng muh ciang hamsa sa luai ciang a amah hih teng pan bangci suahtak ding cih zong a hong pai ahi ve Buddha pen. Tua teng pan a meditation ki-apna khawng hong nei in a thu hong lungngai in a hong muhkhiat pen haksatna khempeuh pen lunggulhna pan hong kipan hi. A manna ciang om ahi maw, ngaihsun leu cin. Mi pahtak ding khawng lunggulh het kei leng gensiat khawng na het lo. Sum khawng deih ngaungau het kei leng sum tam neih loh zong na na phamawh het lo ci maw. Haksatna khempeuh lunggulhna pan hong pai hi ci ve Gautama Buddha in a. Tua manin a lunggulhna pen beisak thei leng nirvana suahtakna kingah ding hi, extinguishing ci maw. Tua ci amau hotkhiatna suahtakna ngah sawm dan pen lunggulhna beisak sawmna. Mahayana Buddhism te leuleu in pen tua lo a nam ke zaw deuhte, tua Korea khawng, Japan khawng a, Sen gam khawng a te in pen bel Bodhisattva ci in a, tua hotkhiatna a ngah khin, Buddha hotkhiatna a ngah khin pawlkhat in a phungzi in a amau hong pai kik in a, mi amau huhna tawh hotkhiatna min ngah thei hi ci lampang in a pai maw. Tuate zong thutuam hi ta leh a bodhisattva na tun theih nading limlim a zong pen lunggulhna na beisak kul. Lunggulhna bei leh hotkhiatna ngah ding. Ahi zongin a ko kei khatvei India pam ah Buddha-te phungzi phual ah kinialna nei in a, kitawng hi lo, kinialna nei maw, debate in a, i dan a conversation va nei kai ve vua. Tua tak a pai in a, kihoho, kihoho. A siampite khat un, a phungzite khat un tuni dong hong dawng kik ning cin, hong dawng kik nai lo khat om ei, ka ngakngak. Kum 6 bang pai khin ta. Email bang online hong dawng kik ning cin, hong dawng kik lo. Lunggulhna teng i beisak khit ciang nirvana ngah pan ding, hotkhiatna ngah pan ding hi leh, lunggulhna beisak nop ta, lunggulhna i leh bangci beisak ding ci a ken amah kiangah. A kitel ta maw? Hong gen kik ni maw? Lunggulhna a bei khit ciang hotkhiatna suahtakna ngah ding hi leh, lunggulhna beisak nopna lunggulhna pen e maw? Tua pen en bangci beisak ding? How do you extinguish the desire not to desire maw? Mangpau kiho kai ciang bua. The desire not to desire pen nang bangci beisak ding na hiam? Tua zawh ciang, tua pen Kawlgam lam Buddha ci ding. Tua lo, hih Tibet Buddha, Mahayana Buddha te bangin a, nirvana a ngah khin khatin hong huh thei ci-in a. Ahi hang nirvana a ngah khinte pen lunggulhna a nei nawn lote ci uh cin a. Tua lakah a minthang penpen Dalai Lama hi ven maw ci. Hi. Tibet a. A cih leh Dalai Lama pen in lunggulhna tawh amah, lunggulhna in amah nawngkaisak thei nawn lo ahih leh, suahtakna ngah khinte, bang hang a man Tibet te Sente khut pan a suahtak ding lunggulh hiam ci kai ve ken amau kiangah. Tua lam tam gen kei ni hang ci-in a. Tua zawh ciang niang dawn ung in a kikhen khia ung in. Cihnopna ah hanciam kei a hotkhiatna ngah sawm uh hi maw? Ahi zongin a hanciam tawh na kipat uh leh pen bei hun om lo ding. Mihoih hong sawm taktak ding uh leh mihoih a haksat veve dan. Ni khat bekbek na ngaihsutna bup uh, Pasian deihna bang tawh kituak lo peuhmah ngaihsun lo ding cih bekbek, ni khat bekbek zong a hanciam ding uh baih lo ding. C.S. Lewis in a, mihoih na kisak pian leh na kitehna niam lua hi ci. Hoih na kisak pian leh na kitehna niam lua hi. Jesu khong tawh kiteh lecin na baih khol kei ci maw? Hindu te a leuleu pen nang hotkhiatna bangci ngah ding, moksha ci-in a. Amau, ka gamtat hoih, tun ka gamtat hoih mahmah leh ka suah kik ciangin a nuntak nuamsa deuh a suak ning in, tua takah ka gamtat hoih mahmah leh ka suah kik ciang tua sang a hoih zaw a tawptawpna ah samsara i cih suah kik zel panin a suakta dingin a moksha, hotkhiatna ngah in a Brahma, Pasian. Na telkhialh lo ding uh, Hindu ten Pasian tampi nei lo ahi maw? Khat bek nei. Brahma hi in a Pasian uh. Tua pen a tampi bang ang kilak hi zaw hi ve amau muhna. I telsiam hia? Pasian takpi pen Brahma hi in a, tua pen manifestation, a tul a then ang kilak. Maw, amau telsiam zia pen. Ei nangawn pen, amau meikuang bang a gente in a, tua meikuang lakah a am khat paikhia pen ei hi hang a ci ve amau. Hindu te pen a ci ngaihsut leng et lawm zezen. A meikuang lak pan a am khat hi hang ci in a. Amau a pen tua Brahma kiangah bangci tun kik ding, tua ei a mei am paikhia pen tua mei lahpi ah ei bangci lut kik ding cih ciangin a, gamtat hoih semsem leng, gamtat hoih semsem leng, a tawptawpna moksha kingah ding hi. Tualniam a piang na hih leh na tualniamna mun a citak lecin, tua tualsang va tun sawm sese kei inla maw. Tua hanga Hindu mizawngte lampi kianga slum a omte va huh sawm lecin zong amau, tun India banga pen kumpite in inn hoih pipi lamsakin amau a hoihte teng tuan lo lampi kianga om. Bang hang? Amau tua mun a suak uh ahih cianga tua mun a citaktakin a om le uh pen a suah kik uh cianga hoih zaw suak ding kilamen uh ahi ve. Tua hanga a biakna mahmah uh i khel masak kei leh India te khangto ngei lo ding hi a ci giap ahi ve khat bangin pen. Kalate mahmah khatin maw, Hindu pana Christian hong suak khatin. Tua zah khat a Sia Cin Do Kham in Zomite zong i lungsim mahmah i khel kei leh kihau ngei lo ding hi ci. Tun na vek un a million 1 tang pe leng zong kum kik ciang hong zin leng na zawng kik ding hi uh te. A million khat i neih sung mawtaw hoihhoih khong, a inn hoihhoih khong lei ding in a, a sum bei dingin zawng ding. Mi lungsim khuak nei khat kiang pia lecin a million khat pen million 10 suah dingin amah a dam sung na hau ziau ding e maw. Ei a pen i muh masaksak zat tum sawm i cianga, i ngaihsutna limlim a kikhel kei leh ei leitung a nuamsa ngei lo ding maw. Ai zang tua lam hi kei i gen sawm, tua tentan pen hun dang a ci ni in a, Hindu te a pen tua dan a pai, gamtat hoih semsem leng hanciamna mah hi veve. Muslim te a zong nang paradise bang ci tun ding ci lecin inshallah hong ci ding uh hi. Inshallah hong ci pak ding uh hi. Inshallah. Inshallah cih ciang maw, Pasian in pha sak leh cihna hi. Christian te sungah Calvinist kicite tawh kinaih mahmah hi pen. Amau pen Pasian in a ei vantung tung ding ang deih leh tung ding hi ziau ci ei ve. Muslim te step one pen inshallah, Pasian pha sak leh, God's will. Pasian in hong lemsakpih leh paradise tung ding hi. Pasian in hong lemsakpih nadingin a na hih theih om hiam ci lecin amau bang ci ding uh hiam ci leh, ka gamtat hoih pen ka gamtat hoih loh sang a tamzaw kul hong ci ding uh hi ve. Tua hangah Muslim Christian hong suak khat bangin pen biakinn ka zuat ciangin ka khe kal bangzah suan ka hiam cih ka sim ci ta zen ei. Thukhenna ni ciang Pasian mai ka din ciang ka gamtat hoih ka gen ding ci. Pawlkhat in kum khat a kunza i hai loh ni zah i tuat dan pian ai te ve. Kum khat a i kikhop zah i tuat dan deuh pian a, ka khe ka kal suan zah ci maw. Confucian Sente a leuleu pen vantung tung nading lampang a zong na na tam pai khol lo in a, mihing khempeuh tunga hoih ding, na hoih sem ding, gamtat hoih ding hileh vantung Pasian in a thupha hong pia ding hi cih lampang an na pai maw. Zon hoihna mah tawh Pasian maipha muh sawmna, gamtat hoihna mah tawh. Ang Christian te a pen dena kong gensa mah bangin a, ei hi zo ngei lo ding. Pasian in a standard a thukhun pen sang luai cianga mimawhte in a tua pel kikah zo ngei lo ding. A langkhat a hat i kisak mahmah ciang langkhat na kithanem man zel. Tu Gautama Buddha bang, Buddha bang en thupi sa mahmah in a, ang a zi a ta tawh ho, kiho leng a zi a ta in thupi sa khol lo mai thei. Bang hang hiam cih leh aman a kumpi in a, a zi le a ta nusia a, a paikhia ai cianga, tanau ngek lai nusia. A langkhat a ho zo i kisak ciang langkhat na kihat lo mihing pen. Tua i cianga Pasian a mawkna hong piak hotkhiatna, Jesu in hong piak hotkhiatna mah pen free gift, letsonga i san leh tua pen ei a manpha pen pen biakna dang teng tawh zong i kibat lohna, a theology, history ahi lo in a, theology a i kibat lohna lianpi hi ci khat hong gen nuam ing ei. Tua hanga nidang in a Oxford ah comparative religion, biakna tuamtuam sinkhopna om in a, tua tak a makaite kisel ngeingai, Christian biakna bang hi ding a le, a lamdangna bang hi peuhmah ding a le ci a kisel ngeingai uh le, C.S. Lewis, Chronicles of Narnia gelhpa va lut kha in a, bang a hiam na kisel uh cin. Christian biakna le biakna dangte kibat lohna hi ve ci. C.S. Lewis pen amah Pasian um lo pana, atheist pana, biakna tuamtuam hong kan in Hindu le Buddha lunglut pian in a hang kan suaksuak lai in Christian hong suak ai ci a man, baih lua, baih lua na theih nop uh leng hilh ning ei, hehpihna hi ei ci. Grace hi ei ci. A dang teng pen hanciamna tawh Pasian kiang tun sawmna hi a, ahih kei leh hotkhiatna ngah sawmna hi a. Ei a pen, ei hanciam hong kikal masa lo in a, hotkhiatna a mawkna in hong kipia, ei tangin hong kihanciamsak biakna hi maw.